Dalan, kinapudno ken biyan. Nainbag nga oras yu amin papagayam, hinta ibasa ti Proverbio 13, versikulo 24. No di mo dosaan ti anak mo, di mo ay ayatan. No ay ayatam, disiplinaam. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan. Amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biyan. Mama, papaaya banda kayo manan iti pagadalan. Adda manan saan anasayahat nga inaramid ni Inso. Tangiwat mo, di mo unay pigsaan ta mga numangag na ka ni Papa. Apay ngamin, nga ilimod yung manan kan ni Papa, Mama. Iso asaan ang madisiplinaan ni Inso? Tay saksakit yun. Tangiwat mo kunak. No di ka pala sumardam dita, masipat ko day tangiwat mo. Siyak tulad tanti makisao iti kabsat mo. Maawatam. Makaam mo kayo manlangan, Mama. Basta imbaga ti teacher ni Inso kanyak, amapan kayo makisaw iti pagadalan inton bigat. Apay, anya kami tinaramid ni Enzo. Adda dinanog na. Saan mo't nga taadanugan ni Enzo no awan basol na? Saan nyo pa'y lang amo na anya ti husto na pasamak, Mama? Ang isakit yun adagos ni Inso. Natural! Anak ko kat nga ron. Amo yung matanti kinabarumbado na. Apay nga min asaan yung ngaungtan, wenno bautan. Tapno mabutang nga agaramid iti kalukwan. Anya manan ayat inaramid mo di pagadalan nyo. Apay paaya bandak manan. Naglastugmat gamin dahi akadalak, Mama. Dinanog ko na. Apay, anya ayat basol na. Ilawlawag mo man. Nagtugawag ngamin iti pagtugawan na. Takasasaok ti gayim ko. Papanawon na kid din. Di na lang mauray pumanawag. Kat, dinanog mon. Una. Ay, anya kalakit din aya anak ko. Numaamuan manan ni Papam daytoy, sigurado nga agungat manan. Adda kayo mat, Mama. Adda kayo nati o may makisawi di pagadalan. Ay, talaga siya. Ngam agbaliw kamot ko man anak ko. Saan mo apapaungatan ti maestram? Kan saan ka adumandanog iti ka-eskwelaam? Depende Mama. Nuad damang luko kanyak. Apay kid din nga ajak danugan. Sa dino tinagapwam? Adalaan kinasaw ka taong. Sino? Apay aya nagado sa ludsod mo. Awan manan panggap mo amang ibaga kanyak iti naramid tinalay nga anak mo. Kasano ana amuang? Saan nanaskan amamwam no asino tinakaamwak? Nasulbaran ti problema. Nakasaukon ti maestra ni Enzo. Gandagi tinaganak ti dinanog ti anak ta. Kaya't ko ang makasarita ni Enzo inton sumangpet. Pangaasim kasaom iti nasayaat. Saan mo akabkabilan di anak ta? Kasano nga agnakam? No kanayon mumot nga isakit? Ipatpatag ko di buridag ta. Iso ano mabalin, diyak kayat akabilam. Sigurado ka pa nang ipatag ti aramidam iti anak ta? Agpakpakaasi akruben. Saan mo kumaakabkabilan ti anak ta? Kasdusam iti inaramid mo akalukwan. Sika timang sibog kadag iti amin amasetas dita paraangan. Total, awan klasyo ita ta Sabado. Anya nga iti serbi ti katulong. Musyak pay lang ti agsibog. Dayta ti dusam iti inaramid mo. Isu ano saan mo akayat ti agsibog? Saan kanton nga aramid iti linuloko? Anya amat kan, Papa? Padasan ti san amang tungpal iti bilin ko. Tanakarkaro ti dusam no saan kang agtungpal. Tungpala kon. Mapara ko nagsibog. Makapasuro na talaga ni Papa. Apay nga taasaan nakakay-kayat. Hindi tinto tanong ni Mama. Kay-kayat nakmat. Eh, sapay nagadudag iti sibugak. Makapasuro na talaga. Ha? Sumungat ni Lolo. Ha? Amu kun ti aramidek. Kanta edi saan ko nakita? Isuman kit di ti pusit-sitak iti danom. Agli nga dak. Katino na si Dagan. Bigla ka pusit-sitan. Agli nga dak. Anday tan.
Pusit-sit akong... Nabasa ako na. Saan mo ngay paturong kanyak ti Danom? Ha? Ay, talagang awan sursurom nga ubing. Pati siya kalulom kat paglulukwam. Awan respetom. Ay, saan kayo ang napansin, Lolo? Pasensya kayo na. Anya saan? Amok ka nakita nak. Di ka naglibak. Ingagaram tinangba sa kanyak. Saan ko naklangarudan? Oh, anya ti mapaspasamak dito eh. Day taman anak mo. Talagang awan sursuro na. Sakit dahin ti binasana. Imbagak matan. Diyak nakita ti isusungan diyaw. Ay, aktal na ka. Amok ka nakita na. Ingagaram tinangba sa kanyak. Sana sakti pagbalinam nga ulbod. Talaga nagrigat ka ama disiplinaan niya. Huh? Ket kasdusam, makabulan asika ti agsibog kadagiti masetas. Anya? Kung nagmatasan ko nga ang gagara? Awanan ti adu pa'y asao. Ala, ituloy mo ti agsibog. Papa, dumanon kayo. Agsukat kayo. Tamangan no agsakit kayo, itipan na kabasayo. Ay, Pasensyaan nyo lakuman ti apo ko yon. Talaga ang narigat ama disiplinaan. apayakas tati ugali ti anak mo, Ruben. Madlaw nga dapilpilyo na. Sino ayat imalaan day tanga ubeng? Ay, jakman na mo papa. Ura iti pagadalan. Puro kalukwan ti ammuna. Kanayon apaayaban ti maestrana ti inana. Masapo la madisiplinaan ti anak yaw. Kanunungan ngamin ni Lolita. Isakit na launay. Day tatirigat na ita. Kasaritam ti asawam Namin ano kun akinasarita, papa. Ngamawan ti denggan na. Da kayo man kit di ti makisarita kan kwa na. Tabareng da kayo ti denggan na. Sumangpat to lang ni mama. Ipulong ko ni papa. Apay manan. Imbagak lang arudon ang jak nakita ni Lolo sumungat. Saan kit di na mamati kanyak? Imposible mat ngamin asaan mo anak kita. Ha? Amok nga gagaram manan. Agpapada kayo asan ang mamati kanyak. Nila ang mamati kakampik iti daytoy abalay. Juan, gaputais spoil din na ka ni mama. Ipulong kan tumat iti daytang imbagam. Wana, day talaan ti paglaingam. Anya man ang tinaramid yung ka ni Enzo. Apay pagmaymaysaan yun no awanak dito balay. Nagipulong manen kan ka tinalay nga anak mo? Idinto nga isulang aruden tinakabasol? Saan na kano nga inggagara ti pan nakabasana kan ni Papa? Ngam ipilit yung nga inggagara na. Anya ti kayat mo asawen? Ni papa ti agululbod? Diyak abukan ka. Apay nga nga iso ti imbaon mo nagsibog. Dusa na dayjay. Gapu iti basol na anaaramid na iti pagadalan. Kunak lang aruden analpasan dayjay. Apay adinusan pay laeng. Tapno agnakam. Uray kasasaom iti nasayaat. Ulit-ulitan namat. Dido saan, tapno saan nanton nga ulitan? Basta, saan mo nga ulitan adusaon di anak ko? No di mo kaya't aguraan ka. Ne, apay anak umay kayo papa. Ada ka di ibagayo? Awan ni Ruben ita. Sika ti kayat ko akasarita. Anya ka di ti ibagayo? May papan kini Enzo. Madlaw ko nga dapilpilyo ti anak yaw. Masapul ama disiplinaan. Tapno saan yun tao apagproblimaan. Anya ka di man ang timbagbaga kada kayo ti asawa, papa. Nadlaw ko nga dalukloko ti anak yaw. Ket nakunak kini Ruben anasken ama disiplinaan. Agam ko na naman akanayon mo akanunungan. Maditi kasta anak ko. Dumakkel aluko-luko ti anak yaw no saan nyo asigudain. Papa, siyak ti akin anak ka ni Enzo. Iso asyak ti makamo kan kuana. Total, no adda aramidan na asaan anasayaat. Siyak matlaang ti agproblema. Saan mat ada kayo? Itata high school kan, agsingsingpot ka kumamot kan Enzo. Lalaingam iji pagadalan. Kaya't ko alapasan ti panagadal mo aging ka iti kolehyo. Kaslama sa duta kung nagadal, mama. Ay, saan Naskan nga agagat ka. Masapul ang makaturpos ka. Tapay pailangan.
Baknang tayo mat. Ado ti negosyo kan ni papa. Isungarod ka sa pulam ti makaeskwela. Iti kasta, si kanto ti mangi-manage kadagiti negosyo tayo. Isuriyulatan kanyak, mama. Saan ang mabalin anak ko? Nasken ang makaturpos ka. Adabagsak ni Enzo. Kinasaritaklat ang ti-advisor na no anya ti mabalin nga aramidon tapno makagraduar. Kinayat namot nga agipasa laangan ni Enzo iti projects na tapno makapasa. Talagang sangawan interest ti anak mo nga agadal Puro ka ating classes, aglangan, kasano nga maipasnak na ti agadal iti kolehiyo. Siyak ti makaammo, Ruben. Aramidok ti amin para ka ni Enzo. Kasta ka dilatan, Lolita. Adda ka akanayon iti lukudan ti anak mo, tunggal adda ka maling aramiden na. Siyak ti inana, iso asaanak ang mababalaw. Ay ayatan ka unay, Amanda. Nulagid di sungbatan nak. Ipaay ko amin kan ka. Baknang kami. Awanan ti sa pulang kanyak. Jakpay kaya ti makiayan-ayat, Enzo. Agadalak pay nga umuna. Imbagkan ka tabak nang kayo ako nang. Iso asaan mo nakasapulan ti agadal. Uray si ka. Saan nanas kan nga agadal ka? No siyak matlaan ti pakiasawaam. Sungbatan nakid din, katagasawa ta. Uray saan tanton nga agtuloy nga agadal. Ibagak man langan kan ka ti agpayso. Saan ka akayat? Jak kayat ti ugalim. Anya? Anya ti saan mo akayat nga ugalik? Nalastog ka. Nagpresko ka. Awan patagkan ka ti adal. Awan masakbayan ti kasta a tao. Ibagaman kanyak. Ni ka di Marco analaing iti pagadalan tayo ti kayat mo. Amukat nga agar-aram kan kadayjay. Wan, iso ti kayat ko. At least ni Marco, saan analastog akaskan ka? Nalaing pa iti pagadalan. Oray baknang da. Saan na nga ilaslastog kanyak ti kinabaknang da? Ada respeto na kanyak. Marco, agsarita taman. Anya ka diti bagam? Adaywam ni Amanda. Kukwak lang ni Amanda. Katjak ipalubos nga adda makagaw kanyak. Anya? Apay, sinong batan nakakadin? Kuna namat kanyak, asaan nakakayat? Apay kit din abilinan nak nga adaywak ti babae nga ayatag? Balaagan ka. Adaywam ni Amanda. No saan mo akayat nga addadakas ang mapasamakan ka? Taasino ka kumamang bilin kanyak? No adda ka balan ti pamilyam, addamot kanyak. Sa anak ang mabutan kan ka? Kastagayam, ha? Urayan ti panagsublik. Ti awanan bain na Marco? Syakit din ti karkaritan na. Tangay na lastog. Urayin na ti panagsublik. Agawidak, kat inakalaan ti paltog ni Papa. Paltugak lang ang dayjay nga ayop. Tapno awanan kaagaw ko ni Amanda. Saan ang mabalin? Asaan asyak ti pagtinagan ni Amanda? Dayta, nabirukak matlangan ti paltog ni Papa. Rumwara kon iti silda. Amangan na maabutan nak ni Papa ditoy. Anya ter aramidam dito'y seled mi kini mama. Ha? Awan Papa. Sige, rumwara kon. Saan ka ba rumwar? Ha? Anya day ta ilamlam lang no? Awan Papa. Kita kunak. Inalam ti paltog ko. Anya ti pangusaram iti dayta. Kwa. Isublim dayta kanyak. Saan yung agawan kanyak dayto paltog Papa? Saan ang mabalin ko nakmet? Isublim kanyak. Saan Papa? Papa! Papa! Enzo! Anya di naramid mo ka ni Papa?
Jack ang gagara, mama! Inagaw na nga mi ti baltog kanya. Kat Jack ang gagara na kalbit. Umay ka! Kita rin tayo di hospital ni Papam! Makitam ita ti resulta. Ti panangis spoiled mo iti anak mo, Lolita. Apa yan ang pasamak ti kastoy, Papa? Apa yan ang pukaw ko ti asawa? Kan nakakulong ita ti anak ko. Kinasarita ka, Iden. Asabali ti ugali ti anak mo. Ngam kinunamasik at ti makaam mo. Anya kay ita. Siyak lang man ti mabalon, Papa. Bayam nga agnakam ti anak mo. Sikamot lang ti gapo. No apay anak balin a barumbado ti anak mo. Kaputasan mo a dinisiplina. Pagkawanan na, Ruben. Diyak ipagaro pa kastoy ti mapasapak. Agbababawi ako. No apoy ay diyak dinisiplinaan ti anak na. Siyak matlaan ti nang iturong iti kastya. Nagpanagat na. Kabayatan nga ubing pay dagiti anak, iturong idan itinalintag adalan para itinasayaat amasakbayan da. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dala, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, iti direksyon Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Sound effects Joffer Anas Basit. Isagsagot kata kayo TMPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay na inbag nga oras kata kayo amin.